Ok, querido amigo, continuando con el video del iPhone 6, aquí que no funciona el táctil. Fíjense, que quiero que vean una cosa, fíjense. Aquí, esta es la tarjeta madre del equipo, ¿ok? Esta es la tarjeta madre. Aquí vamos a visualizar a través del microscopio. Y fíjense, este microprocesador que ven ustedes aquí, este, este microprocesador y este microprocesador son los que se encargan de las señales. Que es el Cumulus, se encarga de la señal computarizada al procesador. Y que es el chip Sagen, es el que se encarga de mandar el voltaje. ¿Ok? El voltaje al circuito que maneja el táctil. ¿Ok? Entonces, ¿qué vamos a hacer en esta ocasión? Vamos a hacer un revaling. ¿Ok? Vamos a hacer un revaling a 380 grados. En esta zona vamos a proteger los otros microprocesadores con cinta Cacton para evitar un calentamiento excesivo y ya les estaré informando.